tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda na discover ko, Mari Vicky. Anya maninday ta na discover mo, Mariberna. Pagkwartaan ko, Mare. Nakitak man iti binuyak ablag dagiti sikat, Mare. Anya ngay mo day ta pagkwartaan, Mare. Scatter, Mare. Diyak amo no nang nangagmaon. Ay, wan, Mare. Makitkitak mo't laang kadagiti mabuybuyak. Ado kanumot ti bimak nang gapo iti dayto niya scatter, Mare. Kasano aya day ta, Mare? Ay, basa po lang ti puunan, Mare. No kayat mo akit isuro ka. Ay, wan man, Mare. Di ka madanagan, tanalakalaang mat, no adalakit puunam. Kan agtugtugaw ka laang. Saan ka mainitan, kan saan ka mabanog. Padasan taman mat nga rod, Mare. Ang mga numakatsamba taman. Ay nawaw, awan mo tinaluto ang makan. Vicky bakit? Ay, wan. Nalipatak mo't yung tinagluto lakay. Ang mamot ang nagkapuak iti bangkag ta. Ano sampay laang ti mangiprito iti itlog? Anya? No di ka makauray, mangiprito ka iti itlog. Ado mo ti itlog dita, di uray mano ti sidaang. Ta cellphone mo ngamin ti dumdumugam. Ay nalakay saan nga amin katrumbang apakibyangan. Saan matadakas no cellphone ka? Ngam kita ang kumamat abakay. Aramidem pa'y nagiti responsibilidad mo. Sakbay nga ag-cellphone ka. Among baldo, dadaulam manon ti diskarte. Anya? Oh, si Kamat Gaya, Mari Vicky. Maki-standbayak man pa'y dito, ayan mo, Mariberna. Ay, una. Awan parikot iti dayta. Agtugaw ka, Mare. Agyaman nak, Mariberna. Kumusta nga iti panagayayam mo iti iskatan, Mare? Nangabak ka kadimot lang. Awan pa'y nga rod, Mare. Sika nga eh. Ay, katadamat basit pangahabak ko, Mare. Ay, naimbag ka pa'y, Mare. Isumanan ti pagpuhunak, Mare. Itayak manan tapno agdoble. Siyak mo't nga ta, Mare. Kaano nga tamot ang mga baka? Gagangay na takay-rugrugim lang, Mare. Agswerte kanto ka di. Sa bagay, Mare. Adan tumot siguro. Una kan, Berna? Apay man ang tatang. So, wambet ti sugal ti kumalim? Pagkwartaan nga ruday, jay tatang. Wan, angim sugal met. Ngam pagkwartaan latta, tatang. Kaya ti amo tayo ngay. Ang mga no ada swerte ni Mari Vicky, tiday nga scatter, tatang. Kita man, naadak sa amat din. Tilangan cellphone na ti anti-attention na. Ay, makapaadik nga agpaiso, tatang. Ngam di bali agbungan to ka di. Hanyang tulayan ti panunutin ni Baldo. Numamuan na si Kasta, alaminin at asawa na. Imbes atulungan na nila kayo na ibangkag ta. Desisyon mati kumarik dayta, tatang. Saan ko mat apinilit? Past time laing kumanait ka nga scatter. Saan tagmalmalim metro gay ayam kayo. Ay, kasta talaga, tatang. Naskan nga agsakripisyo kami. Ay, ya. Apa lagi ti bangkag? Bigay ba kay? O sige, agan-anad ka. Saan nakatulungan? Busy up. Adda ti aramidak itang. Dito cellphone mo lang ka na yung tig-igga ma'am. Gagangay na ah. Kung saan ka nga rin asumuraw? Saan ka pilitan? Ngam ibatik ti bayad ti utang ko kininana Rosana. Itid mo to king kuana no umay. Mano ti utang mo kan kwa na lakay? 2,400.
Bagi kong tisukli asa nga gasot alakay, at dalaang ti pangusarak. Ay, apo. Kita manan. Saan akong kumpormi ti pangidisdiswam iti kwarta? Taang mga numapukaw. Un ka di lakay, di ka madanagan. Sika, ti lumabas iti paraangan, Vicky anak ko. Sa dino ti papanam. Iti ayan ni Kumari Berna nanang. Ay nawaw. Kanayon kan samat iti ayan ti kumaray. Kasta talaga nanang. Awan mo't lang ti kadwak ijay balay. Tanapan ni Baldo ijay bangkang. Ay, awan ti nagdumaan yung kumaray. Dahita nga scatter, ti adda iti utak yaw. Kasanoan na amuan nyo ti may papan iti day nga scatter nanang. Ay, kano iso ti pagsasaritaan da dita waiting shed, idi na minsan na limabasak. Pagkwartaan mo't lang day jay nanang. Kay, ada ka di laang income bao iti dayta nga scatter, anak kaw. Adda mo't basit nanang. Ay, kita amangan no dakdakkel pa iti kwarta nga isugsugal mau, ngam ti pangabak mo anak kaw. Nariga, ti may lumlum iti utang. Ay nawaw, nangalaam iti 2.5 mo, mare. Bayad ti utang ni Baldo ken Nana Rosana, mare. Anya? Utangag pay laang, mare. Isugal ko tapno agdoble. Ay, wen amare, amangan no ag triple pa ikit de. Sapay la kumaa, Mari Berna. Ay, saan talata ang mapukawan iti namnama, mare? Addan tulata, Alaman nga rod, mare. Mangisen ka iti Gcash ko tapno makapagay ayam mananda tao. Di mo pigsaan, mare. Ah, apay ka di, mare. Addan ni tatang dita kusina. Amangan numangag na. Sirmonan na tumanan no makapanaw ka, mare. Laki din wa sino ti tuk-tuk-tuk karabiin. Si kamagayang baldaw. Anda ka din ni Vicky dito, nanang. Awambat. Saan ka di pa yan nagawad? Awan mo't anadanunak ijay balay ita. Nukasta. Saan pa yan nagawad? Saan pa yan, nanang? Kunak no dito itinapanan na. Ada siguro iti ayan ni kumari na. Isumat ti kunana apapanan na idiag sa palimbabas. Amagan no nagmalmalem damanaan anagay ayam iti dayta nga scatter. Scatter! Jay man online asugal anak kaw. Ano kasta? Agsugsugal gayam ni Vicky? Wag! Ay, jakman ambo ka na kita nga kumare. Naadik dametan iti scatter. Rabi, Enber na anak ko. Saan ka di pa nga agawin ni Vicky? Ay, may mayat ka no dito itanapig sa ti signal tatang. Kaya't nati makabawi iti scatter tanaabak itay aldaw. When angay Rabi imeten? Di ka madanagan ta saan naabuludan ti flashlight mo tatang. Addain nala na flashlight na. Iso ti pagsilaw na nga agawin. It's, saan akas na tikat ko asawen? Idiritso yung amin Anyat amok ngay. Saan kumot amabasa no anyat ti adda iti kapanunutan niyo. Amakan ko na kano sapulin nila kay na. Ay nawaw. Anya ter aramidam dito'y balay da Kumari Berna, Baldo lakay. May kasukunan Ay nawaw, saan ang masapul asukunan na? Amok ti pagawida. Rabiing, awan mo ti ko na mga gawid ka. Kit-kita abisi kami kan Kumari. Busy kayong agsugsugal Na, di ka agungot Asino ti san ang makaumat iti kastangan aramidam Vicky? Isugayam akanayon at isilfon mo tig-ig gamam. Netagam agsugsugal ta aramidam. Kut, pagkwartaan mo ti pakakumkumikumak lakay. Panagkunam ka ti, kat nasaya day tangan aramidam. Urayom laang Baldo. Siyak laang ti mga bak, gumatangak iti four wheels mo. Manmanulaeng ti mga abak iti kakasta sugal, tapno ibagakin ka, Vicky. Alabuisan deta kinaadik mo iti sugal, Vicky. Basit laangan Baldo, mga bakak tumul. Ay nawa, kaanon to? Manong aldaw nga gay ayam ka iti scatter, ngam awan pa'y mat ti makita akwartam. Aguray ka ngamin
Agraman nagyan ti alkansyam, nairaman pa yan. Di bali ata alkansyak mo't dayjay. Kwartak mo. Una, ngam di ka kadi masayangan. Agsubling to mo ilaang no mga bakak. Ang mga no triple pa'y agsubli. Ang mga ano dito scatter, ti mangilumlumkin ka iti utang, bakit? Ti sungaganad ka. Ay nawaw, si kalaang manan ti mapan iti bangkag baldaw. Bibigi nga ay. Aday di pala nanang. Ay na, di nakapayan matulungan iti trabahom. Busy. Iso asaan na ka matulungan nanang. No dagduma, di na pa yun masango tagluto. No pilitik mo, iso ti pagapaan mi. Ay una yan day tatao. Namnamaan lang amin ang mga bak iti dayta nga scatter nanang. No addat iba ka, sumungbat. Ikalintagan a pagkwartaan ka numalaan dayta nga scatter. Wen pagkwartaan nga agpaysaw. Ngam sigurado ka day ang mga bak. Dayta ti saan na mapanunot nanang. Agraman nagyan talkan sana na isugal na mailangan. Anya! Di mo mat impakaam mo nga umay kagayam nanang. Apay di mo tulungan nila kay mo nga agtrabaho iti bangkagyaw, biki anak kaw. Adda sa bali ang trabaho kita nanang. Scatter manan. No mga bakak iti scatter. Agpatakderak to iti mansyon tayo nanang. Mansyon mga ibagbagam dita. At dakat tinabuyak. Dadakkel ti pangabak da nanang. Ay pangaasim Isardeng monday tanga scatter. Ay, sana mabalin nanang. Ay nawaw, apay asaan? Saan pa'y anagsubli dagiti naabak kanyak, nanang? Sa anak asumardang, aging ga ang mga abaka. Oh, makitam dayta? Naabak ka mat gaya man, ngamdi ka pa'y laagnakam. Kastoy ka no damo, nanang. Anos laang ti kasapulan. Ay awanan, talaga naadik kaan. No di ka pa'y laagnakam, daytan nga scatter ti mangilumlum ken ka iti utang. Apa yan? Pero na, di ka matan matagtagal dito. Awanan tatang, Ano ti awanin? awanan, naibusan ti kwarta. Di ko nam kanyak at adati inakam mo iti dito nga scatter. Jak mat impagarup ama-ama kak tatang. No amok lang nga kastoy ti mapasamak. Saan ko kuman nga insugalamin na kwarta? Scatter pa mo. Di mo namnamain nga agsubli pa ti kwarta marabak, Berna. Mabagtitak no kastoy lang tatang. Hindi pa nga ibagbaken ka. Adi mo una dito nga scatter. Hanya nga ita, tanaabak ka. Back to zero manin Hey, agtrabaho ka manin, tinadagsen. Awanan ti maramidan no kastoy ti gasat tatang. Ay, gasat. Gasat nga. Law-lawatim dita. Ni Vicky agayim mo. Ang mga nunaabak, met. Ang mga kulang lo, agpalpalikot, met. Jak pa'y nakasarita ni Mari Vicky tatang. Nasakit launa yan ti ulok amang pampanunot iti kwarta na abak kanyak tatang. Ay, nauray agbabawi ka. Saan yung agsubli te kwartam. Pag nakmam data, tainton maminsan. Dumungig kamit ano adati maibagakay ka. Nalawag ka ni Berna. Naimbaglaan nga, tanaranaan ka dito'y dalan baldaw. Ano tayo masapol mo na Rosana? Singir ko matibayad ti utang mao. Sa anak nga minon anapan iti ayan nyo iday tamaditirik na. No kasta, saan nyo pa'y gayam ka na ala? Saan pa'y? Iso a planok ti mapan iti ayan nyo ita. Takasapulak day di a kwarta. Ay, nawa. Adda ka di parikot, baldaw. Una yan ni Vicky. Apay ni Vicky. Ang mga sugal na ti, ibayad ko kumakata kayo. No kasta. Awan pa'y ti maitad mo ita, baldaw. Pasensya kayo nana. Yung awan gamin ti iniggamak ako rata ita. Kasaritak pa nga umunat asawak man. Mapanak tumutla dagos itayan nyo no kasano. Asap ko ba takasapulak mo ti kwarta, baldaw. Miguel, agsarita tama?
Anya ti pagsaritaan ta, baldo lakay. Nang ipanamit ti kwarta ko nakaibayad mo kini Nana Rosana. Ah, ay, kuwala kay. Intad ko matkan ko na. Ay nawang, di ka agul-ulbot na kasarita ni Nana Rosana. Saan ka kanumang ay may itiday jangal daw? Ah, di ka agungot alakay. Sa dino tinang ipanamit ti kwarta ko na. Di mo ibaga nga insugal mo. Kinapod no na. Intayak iti scatter lakay. Anya, 2,500 tayo bigay. Kaya't ko lang mat ngagdubli ti ibayad mo kung maiti utang mo lakay. Diyak mat impagarup amaaba ka. Agpampanurot ka kanibiki. Sa dinong rot ita ti pangalaan ta iti bayan ta kini Nana Rosana. Kat kasapulan na na diya kwarta piman. Ay, ada na panunot ko lakay. Bumuludak kan Mariber na. Sigurado nga dati kwarta na day jay. Siguradong lang at pati mabulot mo ta. Nakababan kini Nana Rosana. Bumuludak ko mapay iti 2.5 mo, Mariber na. Ay, pasensya kan, Mari Becky. Ngam, awan kwartak ita. Pulos nga awan na bati, tanaabak iti scatter. Anya, Day tatipod do, Mari. Isu ti pagparpari ko ta kita. Dakdakkel ti intayak ngam ti pangabak ko, Mari. Talaga alugi. ay, kasano pa yan day tamari. Siga ngay, kumusta ngay mati panagayayam mo iti scatter? Naibus mo ti 2.5 abayad ko mati utang. Ngamjak pa'y pulos na padasan ti mga abak, Maray. Ay, agpada tangarod ano kasta, Mari? Asino ngay nga ta ti pagbuludak iti kwarta ita. Sapay kasapulan ka nun ni Nana Rosana day jay. Pasensya kan, Amari. Saan ka matulungan? Tauray siyak awanan kwartak. Ay, nairaman ka pa ikit din. No saan ko mga insurukan ka? Siyak kumala ang tagparikot ita. Adamot lang ang ti basol ko, Mare. Siyakmat lang ang ti makagapo. No apay ngagparparikutak mo ita. Pasensya ka yon, Nana Rosana. Ngam insugal ni bakit ko ti bayad ko matiutang ko. Pinadas na tinagdiskitar itay. Ngam awan mo tinadiskitar na, Nana. Dukas ta nga raw. Por diya aklatan ni bakit mo. Tay trabahuan na ti 2.5 nga utang mo. Ewan, mabalin, Nana. Tapno agdati pagnakman na. Barang manusan na ah. Ano sana? Asino nga min tinangibaga nga itaya na iti scatter ti bayad ko makala kayo? Ibagamtukan ko na. Masapa nga umay ijay balay inton bigat. Una na. Agyaman man ang tamawatan na ka. Awan ti marami dakbal daw. Saan mo tama balay na pabasulan ka? Tati asawang magtinangisugal iti kwarta. Kumusta magbigay? Anya tinaramid yung kinina na Rosana. Nagadula kay. Makabandog. Nakapudpudot pa'y. Aganos ka? At dapat tinabati nga itrabahwam iti upat nga aldaw. Kas na jakon ka ba ulan lakay? Ulitek manayin. Aganos ka ta darasudos kanto mga main. Asino tinang ibaga amapan mo isugal ti kwarta nga inted ko. Namnamaag nga rod nga agdoble no itayak iti scatter. Ngam saan mo't gayam. No pinagpampanunutam ko manasaya. Di saan ka kuma amainitan. Wano mapudutan ita. Ali iskata pa mo. Saanan ang maulit lakay? Talaga saanan, tawan mo ti tayam. Hinton maminsan, saan adin na darasudos nga main. Timbangan nyo mo anaimbag, sakbay nga agdesisyon kayo. Ado mga minti mabuybuyak abimak ng itiday ta nga scatter lakay. Among nga rod, nupod numot laang dagiti pakpakita ta, kat saan mo idang mo iti personal. Sabay sa, saan nga amin kat surtay, no maipapan iti kakastasugan. Anya ka na ya. Sa dino ti papa na, Mari Becky. Iti ayanda na Rosana, Mariber na. Itrabahwak ti utang asaan ko ang nabayadan. Ay, uray siyak Mari. Mapanak makipurdiya di tamyanan. No kasta, insardeng mon ti agay ayam iti scatter, Maray. Aywan, Mari. Naibusan ti urnong ko, gapoy ti day, taas sugal-sugal. Gusto tinakunan nila kay ko, Maray.
Saan nga amin kat swerte no may papan iti sugal. Ay, napasensya ka na, Mare. Nairaman ka pa'y kitdi. Kunak no day tanga iskater timang pabaknang kadata. Ngamsaan mo't gayam. At damot lang ang tibasol ko, Mare. Ang amanya nga ay kat nalpasan ti amin. Saan mat amabalin ang maisubli. Pagadalan talaptan ti kastoy anapasamak, Mare. Ay, nawaw! Saan nga amin ang mabuybuya tayo kat pudno? Isungag panunod tayo kuma iti maminribo. Timbangan tayo anasaya at dagiti banbanag, sakbay nga agdesisyon tayo. Tapno saan ang masayang, ti kwarta tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Pinaumay nakmat na nabaneng. Agtugaw ka, tagkapita dalya. Ay, agyaman nana. Agkapita, kabayatan ti panagsarita ta. Diyo ibaga nga damanen istoryaan niyo na nabaneng. Ay, adda talaga basag. Anya ngay day tanana. Am-am ni July. Tay kalugaran tayo anak kaasawa itibak nang nana. Wun. Abay ni Julie nana. Si madot ay ta babae, sipod na kaasawa iti baknang. Amom ka da. Yak pulos nakita nagsagad dita paraangan da. Ay talaga si madutan. Anya? Enya, hindi matigas din istorya ang kindalya baneng bakit? Adda ka didakas iti imbagak lakay. No ang istorya ka, kay jamayat ko mabay. Awan mo ti makita ka da kas ijay, tapod no mo ti bagbaga. Jay ko mabay pagadalan San aday ta pangrugyan ti apat mapan mo istorya Killjoy kalaunay mo lakay. Isungarod mo ti kayat mikin ni Dalya. Anya killjoy maneng. Ay basta, di mon pakibyangan amin amang mangagmaw landaw. Kasta ti isurom ka nagiti ubeng bakay. Taki na chismosam. Ay nawaw. Pag-resign ka lang iti trabaho, Julie, bakit? Sayang matisweldo ko mga Gilbert lakay. Okay lang. Ada mo ti sweldo. Ada pa iti magapagapo iti negosyo ta. Umanay da dya pagbiyagan ta. Sanak pa'y matngagpas ngay lakay. Manula ang matabulan ti sikog ko. Diyak kaya ta ma-stress ka bakay. Ay nawaw. Agbalinak tukit di nga spoiled no kastala ang Gilbert. Tinapateg, kat nasalon at tisikog mo bakay. Oray no ibagam nga opisina lang ti pagtrabaho. Amo ka narigat ti trabaho. Anya laangan ti panunutan dagiti tattao no sanak nagtrabaho lakay. Ang mga no panunutan da sa duta. Di mo latay day kas kaso bakay. Bayam ta panunutin da no anya ti kada panunutin. Sika magayam ti masalaw ko dito'y dalan, July. Da kayo matgayam, Nana Baneng. Kumusta ka ngayon? Saan kan samutan nga trabaho? Talaga asaanin, Nana. Ay nawaw, apay ngay. Saan nga min akayat nila kay ko nga trabaho at, Nana? Kasta. Adda ka di parikot, Nana? Ay, awan ba't kit, day? Nasaludsod ko lang. Pudno ti atap ko dalya. Saan nga trabaho day ta, Julie?
Ay nawaw, apay ka naw na baneng. Ti ko na kanya, kat saan ka no akaya nila kay nang agtrabaho. Ang amhag, jakpat yan. Ti baga nakiday, si Madot idi nakaasawa iti baknang. Abangan no talaga asan akayat nila kay nangagtrabaho, nana. Apay kumasan, kat awan pa'y mati anak da. Tidamag ko ka masikog ka no, nana. Nakitak itay, basit pa'y laang ti sikog na dalya. Si Madot ko nang kede. Sa bagay, kasta talaga no baknang ti asawam, nana. Nasyaklaan, oray baknang ti asawa. Agtrabaho aklat pa. Ay, malas mo lang Ta simple a tao ni tatalan daw na baneng. Ay, nawaw. At dating may nagsingir itay baneng bakit? Asinaw, lando lakay. Ni Marites dita kabagi mga barangay. Kasapulan na ano ti kwarta. Anya ngay timbagam kunkwana. Imbagak ngagsubling tun maleng. Imbagam kumangawan pa'y kwartak Na, si kamot tan di makisarita ha. Nubiyag ni Julie, at dati wayam. Ngamno dagiti nakautangam, awan ti oras mo amapan makisarita. Hanya kalaki di mo tila. Awan nga rod pa'y ti kwartak. Kasama ko ma, kit naliwayam mo't tinatang amulam. Dahil tangamin biyag ni Julie ti mapamubambantayan. Awan mo nga ron ti sweltong. Adda ka din ni Julie iti ayan ni Manong Gilbert. Aywan, adda ijay dalya ating ko. Ay, saan ka dia busy, Manong? Saan, mate? Nasayat mat nga rodo kasta, Manong. Mapanak mamat iti ayan niyo. Tapno makapagsarita kami mamat. Mapan kalata ating ko. Awan ti pare ko, may papaniti dahi tabana. Adyos ka pa'y dalya ading ko. Adapay matitinapay no kayat mo. Ay, agyaman ang ama ng Julie. Anya nga minan ti gagaram. Amom ka di, Manang Julie. Imarmaritis na kanina na baning. Anya? Day tatipod no, Manang. Ay nawaw. Apay kanumot. Anya ti parikot iti day taana na baning ading ko. Kanayon na nga ibagbaga madot ka no. Idi nakaasawa ka iti baknang, Manang. Anya? Jakman amo iti dayjay, bakit, Manang? Dakas ti rumrumor iti niwat na. Kunamla no asino nga agsasaw, kat may samot asana makabaybayan iti utang na. Isumat lagayam akas di ti reaksyon na idi na minsan anasalaw ko di tadalan. Kasaritak tuman day taana ba ning? Ay, uwan, Manang, ngam kita Di mo ibagbaga asyak tinangidanon kan ka. Talaga ajak magustuhan ti ugali day taana ba ning Gilbert lakay. Ay nawaw, apay ni nanaban hing Julie bakit? Kaya't ko ama kasarita lakay. May papanmutitan niya. Istoryaan na kanungarod asim madutak idi nakaasawa ak itibak nang. Anya? Agburag ti darak idi indanon ni Dalya ti kasta kanyak lakay. Di mo latan ni kaskaso bakit? Umapal lang siguro Nasken ama kasaritak day taabakat. Saan kumapay nga ita? Ang mga nuan niya peti mapasamak kada kayo iti anak ta. Isupay kiti apaka-stress ang dahi ta. Kasaritak mat anasaya at lakay. Sa anak ama kiapang. Sa ludsudak laang no apay akas namot ti bagbaga na kontra kanyak. Kun ipalawag kumatlaangan ti amin. Tapno inton sumaruno. Kat amo na tilawlawatin na. Mado alawas mo, asaan ka nga imay Dalya? Ay, kwa, nanabaning. Ado nga minti pa ka kumikuma. Ay, kunak lakit di no saan na ko nakayat akain istorya balasang ka. Ay, nawaw. Saan mata, nana? Nasaya at mga rudno kasta. Ay, adda man yung tinasagap ko abaro nga istorya. Anya mananday tangay, nana. Hey! Mamaling ka Isardong yung tigas na nga alaminin niya. Na, manakibiyang ka talaga lang daw. Tsak kaya tigas na manggag ko Amin sa amang agasawa dito lugar tayo kapag tisimisan niyo agwa. Ay sos, no di mo kaya't amangag ti pagsarsaritaan may. Rumor ka, naglawat ari daw.
Nagadumot nga istorya mi tinay ta Dalia. Paning bakay. Mangrugi ka man ako nakaw, lakay. Iso mga rod tiragragsak mi kandalya. Ambom ka day. Nakita ko ita Dalia ita yan da Julie nila minsan. Nidalya ko nam lakay. Well, Ay na ang mga nukaruprupa na laang. Imposible matamapan ni Dalia iti ayan day ta Julie. Anya ko mati aramidin na ijay no bilang laang. napigsapay lang ti mata. Tapno ibagaking ka. Mailasin ko pa'y laang dagiti kalugaran teo. Anyat ambom ngay. No'y dandanon maggayam ni Dalia ti istorya may papankin Julie. Ay, saan ang maaramid ni Dalia ti kasta lakay? Partners in crime kami tupay. Nagamong ka man langay. Awam mo tiningga masaw. No apay kami ng pakibyangan yun ni Julie. No saan akayat nila kayo napagtrabahuay. Awanan ti bibiyang yaw. Saan ba tada kayo timang pakpakan kanakwada ng asawa? Hey! Adda ka din ni Nana Baning tatalando? At dati na pala na Julie. At ka diti masapol mo kinkwana. Kaya't ko lang ang makasalita, tata. May papanditan niya. Indanon nga min ni Dalia nga ado ti istorya ni Nana Baning kontra kanya, tata. Si madutak kano, idi nakaasawa ak itibak nang. Ay nawaw. Iso akayat ko ang makasarita. Tapno maipalawag ko ti bagit kankwana, tata. Diyak magustuhan ti kastang aramiden na. Nagtugaw ka pa nga ron ha. Urayang. Sigurado apaawi din dayjay. Ay niya ter aramiden day ta Julie dito'y balay lakay. Kahit nakakano ang makasalita ba kay. Ay nawaw, may papankano iti anya. Hindanon ni Dalia nagiti nagsarsalitaan niyo. Anya, ha? Traitor magayam day ta Dalia. Mapan kay ti salas, tasangwam ni Julie. Anya ngay nga ron ti bagakan ko na. Kanya kumapay. Nagpalawag ta king kwa niya. Grabe nga min adi mo matipulan datang iwat mo ha. Agsaga na day ta Dalia kanya. Saan magayam ang mapagtalkan day ta babae? Tiyara midam itakit agpalawag ka kin Julie. Ang mga kitdinod dapat itagdumaan na istorya mi tinay ta Dalia. Ay traidor day ta babae. Kaya't nakanumot ang makasarita, Julie. Nasaya at matadakan na nabaning. May papanitian niya ti pagsaritaan ta. Imaya, takayat ko nga iba nga. Ano mabalin kat sardengan na ko, nana? Ha? Nadamag ko nga imarmarites na kano. Ti kunayo kano kat si madutak idi nakaasawa ak itibak nang. Ay ko Pudno ka din, nana? Ay, talaga tay Dalia. Siyak paikit din ti kaasing agpalawag kini Julie ita. Nuapay nga may nga indanon na pailang. Mangmangagnak ka din, nana? Ay, anya nga minanti ko nam, Julie. Pudno ka din nga ibagbagayo asim madutak idi nakaasawa ak itibak nang, nana? Ay, kwa. Ay, pasensya kan, Julie. Ay, bidot ko dahi jay balasan ka. Amuyo, sa anak asim maduot na. Talaga laang asaan akayat nila kay kung agtrabaho ak. Tadelikado kano iti si Kuko. Ay kastaya. Iso apang asiyo, tasardengan yun timang padpadakas kanyak, nana. Tiket di utang yun ti asikasun nyo. Anjati ko nam July. Amok nga dati utang mo, nana. Isukit di kumati asikaswam. Saan atibiyag ti sabali at tao? Anya tirik nam ita baneng. Ay, marurudak launay ikiday ta Dalia. Nasakit tinakem mo. Kaindalon na kin Julie dagiti dakes nga istoryam. Saan ang mapagtalkan day tataw? Talaga traidor. Agsagana day tanu umay dito'y balay. Dalia, istorya pa mo, bakit? Awan ti manaknakem mo. Imbag ko na mata na halos ni Julie. Basol ni Dalia day taw. Siyak pa'y kidi tinakangag iti day ta July. Doapay kami da kumpormi ti di mo istoryahan. Inton maminsan, dagiti ngamin mayat istoryahan.
Kundi ka nagtalag ka nagitipada batismosa. Ang mga nudi mo mapuutan, kit isuda mo't lang timang ibabaking ka. Sabay siya, mano atawon tinagbaitan yung kindalya. Anak mo day-dayan, nututusan. Iswa nagiti kumami, pagadalan at istoryahan kang kwana. Siya na nagiti nagmamatay. Kumusta din na ba ng Julie bakit? Nakasarita ko ni Nana Baning, Gilbert Lakay. Anya ating baga nakin ka? Naklaat Di na siguro ekspektaran nga idanon ni Dalia dagiti imbagbaga na may papan kanya. Naimbagta din na inlibak Saan mo't Lakay? Sa maysa, di na mailibak. Katipada na aman nakibiyang amis mo tinangidanon kanya. Iso damot lang amarites tagdidin na dahil bakit? Gusto mo't kiti alakay? Tapno isuda mo't laang amarites ti aga-apa. Traidor damot laang iti tunggal maysa. Saanan nga umay day taadalya dito'y balay. Hindi na kaya tiyo bayabon. Pagadalam kit di day tayo narabid na. Da kayo mailaga chismo sa titraidor iti tunggal maysa jaski kayo. Ha? Nasken nga agsungbat day taadalya iti inaramid na. Basol mo mailaga. Kit palagi pang kamanan Manulaang titawin ni Dalya. 25 na lang day. Ay basol na lagta Nuapay mo't nga indanon na pailaan nga rain. Diyos, lumaipapan iti kakastabanag. Bagim mailaang ti mapagtalkam ita panaway. Mapanaklaang iti ayanda lakay. Ay nawa sanay. Inyapay lang ti kapula. Napatag ti pagsaritaan may. Ay nawaw. Ustong ko na lang day. Inyapay lang ti maghanap mo. Urag sarita kayo kindalya awanin tagbalayo. Amo ni July no adya dagit istorya may papanggigwana. Ay sana mabalinti kasta kanyak landang. Ikak iti leksyon day tadalya. Saan anasaya ti kasta nginaramid na kanya. Oh, si Gamat Gayam Nana Baning. Nakaumay ka mat. Anay ko. Apay nga kabil ka ngay Nana. Traidor ka dalya. Saan ka maawatan Nana? Ti kunam kaday katjak na amuan nga indanon mo iti dayjay adjulay dagiti nagsarsaritaan ta, ha? Ni, awan tindandanon ko kunkwa Nana. Ay di ka nagliba. Amo kunday ta nga style mo. Maglagayam. Anya pa ilang nga aramidem dito eh. Di ka aging dadalos dita, ha? Eh, sa anak nga gindadalos, Nana. Tapno ibagakken ka, awan dakas nga insawsawang ko, may papankin ni Julie. Si kalang mati ado ti sa una, Nana. Manipod ita, di kan umay ijay balay, ha? Ay, awan parikot iti dayta, Nana. Awan na sakit abakrang ko. Traidor, ano traidorak? Anya kumangay ita. No makapagsauma day tadalya. Ekserding ka mambagay. Itapes lumanaw ka dita. Jak pulos ni namnama at traidoran nak day tatao, lakay. Basol mo lang ko nakmaday. Lumaminsan ni kamain. Tepalamtang iwa mo. Nalawag ka na eh. Anya nga tatirik nana. No istorya ak madagiti marmarites na kanyak ida. Agsarding kan. Di utang mo tik kami atensyon. Kan pangasi ma. Ta isarding mo kami ng tagis istorya iti amom amabalin apang rugyan ti apa. Kayat kau ti makabalas. Agpakumbabakan bakit bakbakitan kan. Si kanto magamin ti ado ti dakis sa una. Palagi pang kabalo na. Mano ti tawang maon. Usaram kit di ata na batay. Tapno agaramit iti na sa tabambalan. Dagiti-giti pagadalang kumati mapamu istoryaen. Iti kasta, maliklikan ti saan a pagkikindawatan. Ken adda ti mahadal ti padam atawagin ka. Nawatan! Ay, nawaw! Anadam ti panagsasaum tapno awan ti mapasaktam. Kan awan tumet ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite.
Yaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! At dan samot na dagsan aparikot mo, Nora. Wen nga rod manang Carmen, nagado ababayadan, kat awan mo ti makukwarta. Naimbagkan ka taad da ti ukay-ukay business mo manang. Ibagamlaang, no kayat mo mati ag negosyo, Nora, tapautangan ka. Ay nawaw, pautangan nak manang. Anya ti kayat mo nga ilakaw, sapatos, bag, uno, badaw. Bag kumano adda manang. Mala, ibagak to iti supplier ko, tanayunan na iti may sasako ti i-deliver na. Bayadam tumat no may lakom. Sagmano ti may sasako. 2.5 laang dayjay. Diyak laang masigurado no manu apiraso ti maalam. Tas sealed dayjay. Saan ko ang mabalin alukatan? Alaman nga rod manang, pautangan naktap no addaman mat ti pangrugya. Apay nga ita ka lang, Nora bakay. Asin laang matigatang, yung nakabaybayag ka. Di magasak namin iti ayan ni manang Carmen lakay. Anya man ang tinagsarita niya. Pautangan na kano lakay. Ay nawaw, imutang ka man ay. Ukay-ukay ti inutang ko lakay. Ipadas ko man mat. No kasta, agni uso ka ba? Ipadas ko kuna nga road. Amangan no isumot kilinya. Namom nga raw. Saan tay amaamuan no saan ko nga ipadas lakay. Agpakada akon manang Carmen. Anusam nga orayon ti bayad ko iti sapatos a ginatang kuwan. Sikakit di met sabet. Makaurayak met. Amok ang mapagtalkan ka tao. Sige manang, mapanakon. Ay, babit man gayam sabet. Ha? Ada ka di pa ibagam manang? Amangan kit dinudumagas ka iti ayan danora. Ay, wan! Dagasak ti binulod da agabyon mi manang. Pakibagam tuman ken kwa na asimbang peten ti ukay-ukay a bags nga order na. Umay na alaan no saan abisi. Saan ko ama i-text? Tanayra na nag-expire ti load ko. No kasta. Agla ko ba't iti ukay-ukay ni Marinora manang? Wen, sabet. Ipadas na kanumad. Oy, Marinora! Mari! Ada ka di? Pumayin malay. Oh, adto yung tigabyon nyo abinulod mi mare. Agyaman nak, Mare. Ay, simbang pat kano ti order mo nga ukay-ukay abag, Mare. Mapan mo kano alaan, no saan ka abisi ko na ni Manang Carmen. Sige mare, ibaon ko nila kay ko inton madamdama. Lakwan nak tumamad, Mare. Ay kat umay kalat na taagpili ka no saan ka abisi mare. Adaman pa'y ti pangibaunak ken ka, Victor Lakay. Ay nawaw, sa dino man ay. Mapan ka man pa'y iti ayan ni Manang Carmen. Idiritsyong ngamin abagat saan kat aday taado apasikot-sikot. Abay, anya taramida ki dyan ni Carmen. Simmangpet ka no ti order ko nga ukay-ukay. Mapan mo man alaan. Madamdaman to bakit? Adda ka di aramidang. Ako magiday. Awan mo't lagayam. Apay pay laang adi mo mapan alaan. Ngunin. Maparay. Kas na ata ni rumabiin. Ada ka di papanam, tatang. Awan magiday, Carmen, anak ka. No umay ni Nora, ita di yung aro dyan nakasako iti green kan kwa na, tatang. Anya day dyan aya. Bagdagi jay, tatang. Ginatang na king ka. Saan? Sealed nga bill dagi jay, tatang. Saan pa'y analukatan? Ilako na kano. Manugarod ti singirik king kwa na. Saan nyo pa'y asingiran, tatang? Tasyak tinang ipautang kan kwa na.
Da kaminton ti agsarita no maila ko na. Manang Carmen! Manang! Oh, ni Carmen Victor. At dati na panan na. Umay ko kumalaan ti order ni bakit ko, tatari ko. Ang mga no dating bilin na tinakyaw. Naita kulay green anak kasako ita si nagtiri daw baraw. Isumot ti inbilin na nga itid ko kininora. Agyaman naglaw na tata. Sumrag ka pa'y atag kapi ta, Victor. Saan yan, tata? Kalkalpas ko pa'y laan. Sumrag ka ki day. Naimas ti kapi mi ditaw. Ang mga noong tanak ni bakit ko tata, numarabyanak. Ay nawang, di bali atak kapi mo ti makagapo baraw. Saan nga arak? Anya mo tantoy intad ni Manang Carmen. Anya ka diti parekot nora bakit? Kasano ang mailakok daytoy? Adamot ti dadaal ti daduma. Ay kapilyam, bakit? Tinakitak nga aramida ni Manang Carmen, kat labaan na pa'y amin. No dati nadadahal, kat mabalin ama repair. I-repair naman. Oh, siyak pa ikit di banbanugan na nga aglaba. Ay nawaw. Kasta talaga tagnegosyo, bakit? Naskan na diskarte ka. Kat kita mayat mo tidad dumaabag. Presentable. Naskan lang ang malabaan, tamadlaw ang na-stack. Ay, isublik laangan kan Manang Carmen inton bigat. Apay nga isublim nga ikatlino katam pimanan. Anyat amok nga ang mga no pinilyan na gayam ti intad na kanya. Kit no sild matpiman ti sako itay naalak bakit? Kan kas nakunak itayan. Adumat ti mayat. Maila ko pa'y lang dagita. Ay, saanan? Isublik to laangan inton bigat. Ang mga numalugi akpay. Imay ka diin nala ni Nora ti order na abag, tatang. Nilakay na timbaw na itay Carmen anak ko. Nasayat mat nga rudno kasta, tatang. Tapno makapagrugi matan. Kunak man no di mong kayo tagpautang anak ko. Apay ang pinautangam ni Nora. Masyanak mat nga min, tatang. Barang may lako na amin, Ano, dati gagayt kan diskarte na anak ko. At damat siguro, tatang. Nakita na mo't no niya ti aramida kadagiti ukay-ukay alakok, tatang. Imposible mat ano saan pa'y lang anak kaadal ni Nora. Oh, naimbaga-bigat mo, Mari Nora. Ni, nakasapsapa kamot nga imay Mare Isabel. Ayan nga tila akong abag, Mare. Agpili ako, ma. Ay, saan kon nga ilako Mare? Ha? Mausar mo amin dagijay aya, Mare? Saan ko nga ilako ta isublik kan Manang Carmen inton madamdama? Ay nawaw, apay nga isublim, Mare. Una, tadamot ti dadaal ti daduma. Inpadas mo alabaan, Mare? Ang mga numabalin pa yung madiskar dyan. Iso tinakitak nga aramida ni Mari Carmen. Ay saanan Mare Sabet? Ang mga no pinilyan lang ni Manang Carmen ti inted na kanya. Iso apangit mat amin. Kitaik man, Mare? Ay saanan Mare Sabet? No imbagak apangit. Pangit a talaga Mare. Saan ang masapul a kitaang? Anya dar aramidam, Victor Lakay. Apay mo't nga inwaram tilinaon day taas ako. At damagang pang lalaki bakit? Kita ang tinapila ka ba? Mayat na mausar. No, dati pagpasintruan. Ay sus, ay nawaw. Isublim day ta, Victor. Priswam kid day tagatangat. Uray gatangam day ta, lugi aklat na. Kit no, nagmamaya mo tinatsambahan bakit? Masapo lang ang mailaba. Tinagduma. Punasam langan. Saklatan timang reperiti sipar ang natatahal. Ay saanan? Marigata naktukit di amang ilako. Amangan no awan ti gumatang. Isupay kit di apakabanban no ganday ta. Nagdaya mo tag negosyo ang nakasadsadot bakit? Dakkel alugi no saan amagatang dagita lakay. Imayak ta umay ko isublito'y ukay-ukay kan ka Manang Carmen. Ay nawaw, apay nga isublim, Nora. Nagpapangit mati karga na. Na, ay saan ang mabalin nga isublim? Talino katamatan. Saan ang mabalin nga isubli iti supplier ko? Lukluk ko nyo lang ti tattao iti kastangar aramidan nyo. Di ka agsawa kasta, Nora.
Saan ko ang maaramid ti mang loko iti padak a tao? Amangan mat no sino katamtin na ikarga iti daytoy asako. Ay nawaw, kas makita mo't Nora. Sil, day taasim mang patkan ka. Ay basta, isublik daytoy. Saan kon nga alaon? Apay matakas ta, Nora. Ipadas mo a diskartyan Mayat mat tinaalak. No alaag daytoy, sigurado adakkel ti lugik. Iso nga isublik laangan manang. Anya? Talaga gayam nga insubli ni Mari Nora ti ukay-ukay nga inalanakan ka manang Carmen? Ay, once a Beth. Amangan kanono saan amagatang. Siyak man ti pangipautangan manang? Kayat mo ka di, Sabeth? When ano ipautang mo? Naskan lang nga diskartyam ti daduma. Di daduma, basura. Talaga akasta ti ukay-ukay. Saan amaliklikan nga damay na yun amadi? Okay laang, manang. 2-5 laang, mat. Sika, no kayat mo nga laan, Sabeth. Masapo laang nga ilabam. Tapno mayat tibuya na no i-display. When manang, makitkitak ti aramidam. Isumat ati aramidag. Mala, sa tanton pagsaritaan ti bayad na no may lako mon. Ay na, agyaman aklaunay manang Carmen. Barang may lakok amin Sa dino ti papanam, Victor Lakay. Mapana kita yan ni Manang Carmen. Insubli magaya man dagiti nakasako abang. Apay, kayat mo ti gumatang iti daan. Mayat day dyan no mailaba bakit? Sika mapan ka, numapan ka. Kunak tumat ngamin at di mo isubli tagatangag ti duma. Ado ti mabalin a paggatangan dita, brand new pay. San mo't nga amin a brand new kat natibker? Makaammo ka man laangan, Victor. Ado nga ammo. Magustwak launay ti disenyo day dyan abag. Iso ang mapan ko man alaan. Sayang mait no alaan ti duma. Ayan tibag na insubli ni bakit ko kin kamanang? Inala ni Sabeth, Victor, apay? Ginatang na? Inutang na. Ipadas na kanu nga ilako. Apay ka de? At dangamin ti kursunadak abag dyan. Mapan kay ti ayan da Sabeth. Sigurado ang madama alam labaan nan. Kaal-ala na laang itay. No apay ngamin asadutan ni bakit ko ti aglabaya. Talaga siguro asaan na aling niya ti agnegosyo iti ukay-ukay. Brand new siguro ati kayat na ngayla ako. Tay panglakan, tadi namat kayat ti dumiskarte. Toy camouflage ka di abang, tidakdak kamatam pare Victor? Wan, Ay, kay lablabak laang itay. San pa'y anamagaan pare? i-reserve mo man. Ta para kanya. Ay, sika ano kayat mo nga laan pare? Sikanton ti mangibilag. Manunga, hindi pangila ko mare. Uray 250 ano iso pare? Ay nawa, nalaka. When ata nalakamat ti puunan na. Sige, alag na ro to mare. Ganun agpiliak pa ya. Amangan mo agdapay, ti magusto ka sa bali. Anya ta nakasupot nga inyawid mo, Victor. Bag, ginatang ko kin mare sabay. Kita bakit? Nagmayat sana ya. No kasta, ginatang ni Marisabeth ti insublik nga ukay-ukay kan manang Carmen. Wen, bakit? Noong lang, nagmamayat tinakita kapag itay. Nalabaan ngaming, iso arimuar ti pintas da bakit? Aya, No inaramid mo kumatibag bakaking ka, di mayat kuma. di ba lilatan? Kurang ka ngamin iti diskarte bakit? Umon una ngamin ti reklamong. Madi ti kasta. Naskin lang nga suro-suro, may ti dumiskarte. Sana jay panglakalaan di kaya mo. Agregat ka mag-abasay. Adaman ti pakitakan ka manang Carmen? Anya day ta Sabeth. Kita man original day ti abang manang oh. Wow. Kasla branded talaga. I-check mo man. Jak ngamin kabisado ti mangkita. Taita lang mata pinadas ko ti agukay-ukay business ako nada. Ay na wow. Swerte Sabeth. No kasta, original ka di manang? Wan, original day toy.
Maila ko may tinangina no kwa. Repair lang ti zipper na. Awan zipper lang matidadaal na. No maila kom dayta, di nagsubli adagos ti po unam, ada pa'y sobra na. Ay na, naimbaglangan tayong subli ni Mari Nora ken kada ito'y manang. Talaga para ken kada ita, sabit. Ay nawaw. Apay, hindi ka matagtaga rin dito, Nora, bakit? Pampanunutak lang ti ukay-ukay nga insublikan manang Carmen Victor lakay. Unak man no, di mo kahit nga ilako dahi jay, tamalugi ka. Nakitak ti post ni Marisabeth iti Facebook itay. Katad na natyambaan na branded lakay. Talaga siguro aswerte naman, bakit? No, di mo kumain sublikan manang Carmen, di siya ko matiswerte. Day tangarod lakay. Umapalakit din. Sayang day chay lakay. Kung nagtunga kaming king kaalabam, nung di ka dimngag, sadot ka mat. Anya nga tano umutangak manen ken manang Carmen lakay. Amangan numakatyamba akmet. Kalpasan din naramid mo, namnamaang pa ilang nga pautangan na ka. Ay nawaw. Amangan numaasyan kanyak lakay. Pag-asa ma, numayat. Ngam no siyak tiso, saan kang nga ikan? Gapo iti narabid mo. Ha, ay nawaw. Busy ka kadi manang Carmen. Anya ti masapol mo, Nora. Puskulak ti rupa kun manang. Ay nawaw. Anya ti masapol mo, aya. Mabalin ka di apautangan nakmanan. Ay nawaw. Kalpasan ti inaramid mo. Napuskol pa ilang ti rupam nga umay umutang. Amaga no isublim tumanan kanyak no di mo magustuhan ti kargana. Saanan ang mapasamak day tamanang? Sigurado ka? Narigat nga men. Diyak kayat ti makiap-apakin ka. No kayat mo, ang diretsyo kalangan iti supplier ko. Itad ko tinambar na ken ka. Awan matikas ko apagbayad ko manang. Pautangan na ko ma. Promise, saan ko nga aramidan tikas iti inaramid ko iti. Kasla sa anak amamatikan ka, Nora. Siyak tukit di manan ti pagpanunutam iti dakas. Tapno makasigurado ka. Agaramid ka iti kasuratan manang. Ipapirmata ken kapitan tapno awan ti pagdanagam. Pagpanunutam pa yan na imbag, Nora. Laglagi pa, sugal matlaan ti agnegosyo iti ukay-ukay. Saan akana yon ket swerte? Ay, wow! Awan tinalaka a negosyo. Masapul mo ti gagat, diskarte kan laing. Tapno na pintas ti pagbanagan ti negosyo a binangon mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Membaga malam mo, Imelda. Anya manenter aramidam dito'y balay si Katomi. Manaktak ka mo. Ay, sabong para keng ka. Oh. Ay nawaw, saan ka di nga imbagakan ka adi ka umay dito'y balay ha? Sa hanaklata mapukawan iti namnama, Imelda. Amok adumting tumalang taldaw nga ayatan nak. Itapay laang, awanan tinamnamam kanyak, Tommy. Amok ka sa anak abak nang. Sa anak mo't lang agwapo. Ngam kabailang ka biyagan, Imelda. Ulitak manan, saan asika ti lalaki akayat ko? Umuna iti amin, napintasak, kitsika, nalaad ka. Ha? Saan amay bagay ti pintas ko iti kasta lang aman niya? Ha? Nasingpet ka lang mo.
Uray matakas jay ti panagsasaom ka nito, may Imelda anak ko. Kat, pudno mo nanang. Nalaad day ta atomi. Saan ang maibagay iti kinapintas ko? Ay nawaw, no di ka kaagraraman ah. Gwapo man nito mi ah. Ah? Kasjay ti gwapo? Dakkel ti matana. Kasjay pa iti bibig na. Asino mo't nga iti saan amadismaya iti kasjay alangana nanang. Uray kas jay tilangan ni Tumay, nasingpal at tamat. Responsable pa'y. Ulitek manin ananang, jak kayat ti makiasawa iti laad. Kaasin to adag iti agbalin ng anak ko, nulaad ti amada. Ay, saan ka ama kaasawa no kastalaang anak ko? Ay nananang, addan to ka di. Addan to ti maamamok agwapo. Saan laeng nga ita, ngam amok nga addan to. Awan lat ibagam no di gwapo. Praktikal laeng da tao nanang. Saan akin na praktikal ti kasta? Masaktan kirik na ti padam at taaw iti kasta pa nagsasaom. No saan mo kayat nito umay? Ay kaibagam anasayaat ah. Saan amasapol nga uyawam ti tsura na? Nagkapwam man ang tumay. Di mo ibaga nga iti ayan ni Milda. Asto kayo, nanang. Apay adi mo sardengan day ta babae. Kat kanayon na nga ibaga analaad ka. Ay sos no siya klaang. Saan mat unay anapintas day ta nga Imilda kay. Nakawi-uyaw pay. Agbiro ka langan iti sa balay anak ka. Di mo sayangan ti oras mo iti kasta klase ti babae. Ni Imelda tayo ayatek. Jak mat kayak day ta nga Imilda para ken ka. Umo na iti amay. Nakauy-uyaw. Kunamlan asino mata perfectaw. Ay agraraman pay no daduma. Agpada kami lang mat along paktiagong na. Ni nanang may. Kahit pudno man, numakaw-yaw day ta babae. Kunamlan asino akapipintasan mo. Ha? Jak kaya tikas tamanugang tumay. Pangaasay. Pudno ka di tinadamag ko, Imelda ading ko? Anya maninday ta nadamag mo, manang. Napan ka no nito, mi iti ayan niyo. Ay nawaw, di mo man dakdakamatin tinaganday ta at tao kanyak, manang. Gwapo mat nito mi ah. Bagay kayo, ading ko. Ay, pakpakawan, kas JT gwapo, kita man ti matana, nagdakkel, agraman bibig na. Ay na, bangking pa'y tilapayag na, ha? Kas JT gwapo kan ka. Uyawam mat amin ang ading ko. Pagnomad manang, naglaad ni Tommy, saan ang maibagay iti kinapintas ko? Agraraman ka man. Di ka man agsao iti kasta. Tauray si ka kat saan ka mata perpekto. Napintasak, manang. Napintasak launay para kinkwana. Kat no agpada, ta boneless ti agong na ading ko. Oray lugpak tiyagong ko, bagbagay ko. Ni Tommy nga saanin amaripe ang tikas jay apa nagrup-ro pa, manang. Anya? Kumusta mo ni Tommy, Nana Olivia? Manong nga aldawon, asaan ang makaisa, Mirna? Nasaktan siguro, iti panagsasao ti gayem ko kenkwana, Nana. Kanayon ngamin abagaan ni Imelda iti laad, basang. Ay, day tamat ti jak kayat iti gayem ko, Nana. May samot nga agraraman. Oray la masaktan ni Tommy nga anak ko kadagiti ibalbalikas na. Saan akasken kwa na ti manugang nga ar-ara paapag para iti anak ko, Mirna? Di kay madanaga, Nana Olivia. Makasarak to ka, di ni Tommy iti babae amang ipatagkan kwa na. Anyat amo tayo ngay. Amang ano na pimpintas pa, ngam tigayem ko, Nana. Kastamot lang ti kararag ko, basang. Maasyanak una yun ang makakikita iti kasjay akasasaad na. Pinaay lang aruden ni Imelda. Inuyaw na pay. At dati ibagakken ka man ang Mirna. Anya man ti ibagam, Imelda ading ko. At dati naamamok agwapo iti Facebook. Ha? Gwapo si ka. Kita tiladawan na. Ay, unay kan. Gwapo man, antisang ka ibagam. Basta ti chat na kanya. Nag-sweet si ka.
Napintasak pa'y ka no? Kunak tumat kan ka manang. Nakitam ka din dayta iti personal. Saan pa'y? Ngam kita ang tipicyo na. Madlaw agwapo o. Ibagak to kan kwa na tao may pumasyar dito lugar tayo. Kaano lang, hindi nagamam mo kayo? Ay na, kas na talaga ni Ayat, manang. Gapot agwapo, in love kan adagos kan kwa na. Ay na wow! Hello, Philip. Pasensya kan no saan ko asinong batan ti awag mo itay. Adda nga minti naramid ko. Okay lang yung kanyak, Imelda. Mawatak, met. Agyaman ako na, Philip. Ay, gayam. Nakapag-desisyon ka din? Kaano pumasyar ka dito lugar mi? Intun sumalo no abulan siguro. Nasaya at matngarod no kasta. Tapno maam-amuda ka kininanang. Ay na, nagwapo ka talaga, Philip. Ah, uli si kamet, Imelda. Kaskala Diyosa. Napudaw ka ba? Maragsakan ak naunay itiday nga imbagam, Philip. I love you. Ah, andate ko nam. Ay kwa. Ay sige, agpakada akon. Ado pa'y tinasken nga aramida. Astino jay lalaki a kinasaritam iti cellphone mo itay si ka Imelda. Ni Philip Dayjay, nanang. Asino a Philip? Asino kumapay ngay? Ti agbalin a manugang niyo Ay nawaw. Saan ko ba'y nakita iti personal nga manugang matan ti bagbagam? Isun to ti papanan na nanang. Kaano laang idinaamamok ni Philip. Ngam ni, agayatak matan kan kwa na nanang. Jak amukan ka Imelda. Gapot ang gwapaw. Oray saan mo ba'y nakita iti personal? Bagam nga ayatan. Anyati ko na tumi anak ka. Agtrabaho kay di bagyat. Wala na. May titrabaho nga gururay kanya kay Sigurado ka kaday itiday ta desisyon mo anak ka. Wala na. Tapno maliklikak mo lang ni Imelda. Kasta, di mo sayangin ti oras mo kankwana. Nagado a babae dita. Isungurot Si kantumo lang ti nakakaasay no isaw ti maasawam. Ungarot na lang. Pilyong tay babae ang mga akseptar ken ka, anak kao. Agtrabaho ka kanumat iti Bagyo, Tommy. Pudno ka di? Wan man ang meron na. Mayat na gururay at trabaho kanya kay Ay, congrats no kasta, Tommy. Say-saya atom ti trabaho mi Jaiwan. Thank you, manang. Kita, agbabawin to ni Imelda no kwa. Ha? Awanan ti bibiyang ko kina Imelda, manang. Husto ni nanang. Saan nga iso ti babaya para kanya? Aywan, malagip ko. Ada ka chat na ita. Gwapo ka no. Diyak mo Diyak pa'y mat nakita iti personal. May nasayatan o damot din na amuna, gwapo manang. Hindi pa asang kay baga na agwapo ti kaya na masawa. Ay, parang ano saan daalok ko Anya kami nanti umay mo saludsudan, Tommy. Kasarita ko mananggal manang. Ta itulod na kay sentro yung bigat. Mala. Agtugaw ka pa'y. Ta itimplaan ka iti kapim. Pangururayang matan ka ni tatang. Napanalaang inwayway tinwang na. Diyak mo tin makikita ni Tommy, manang Mirna. Ay, talaga di mo makita. Tanda ni Bagyo. Ay Namiss mo ka, day. ay nawaw. Sana, adan ti Philip kanya. Dayta, mahilig ka iti gwapo. Di mo pala nakita iti personal. Agkita kaming tong agpasyar dito yung lugar tayo. Kaano nga, Rod? No saanan abisi. Kita lang amangan mat no pastime da ka lang, da lalaki. Imposible ang mapasamak tikas na. Itikas to'y akinapintas ko. Na overconfident ka man ako nading ko. Ay naman ang Mirna. Kas jay aro pati maibagay iti kinapintas ko. Ay nawang, kasta ti mindset ti agraraman ading ko.
Agpasentro ak nanang, mapanak gumatang iti pang kusina kan kurtina. Ay nawaw, ano am ti kurtina, anak ko? Nasken ama sukatan ti kurtina nanang, tapno saan ama turn off ni Philip no umay agpasyar. Ay siya, kung ti padandanagan iti kastangar aramidam, anak ko. Anya lang unay ti pagdanagam nanang. Nuapay mat nga ihawid mo adagos day ta, Philip. Awan matidakas na nanang, tapno maam-am mo yung matlaang Kasanaw no criminal gayam day ta. Overcome at nanang, kriminal adagusan. Anyat amo tayo ngay. Ay na, overacting ka lang nanang, nasaya at atao ni Philip ko anya. Itaman pa ya saan nga imay ni Imelda dito'y ayan ko na Rosita. When nagpasintro, gumatang ka no iti pang kusina may, ken kurtina. Tapno saan nakababain iti dayjay a Philip. Gaputa gwapo. Ay, jakman ammo iti dayjay a tao, Mirna. Sa bali mo ti ugali na. Kaano lang idinagam amuda nana. Dayta nga rudmat ti kunak. Ngam ipilit na ti kayat na. Maring ano saan to ang masaktan nana. Ay, awan lat ammo kon, Mirna. Ag desisyon mga is-isaw. Magano daytan to kiti pa kay sagmakan na. No para kanyak, may mayatan anito may tiagbalin a nobyo na. At least, responsable. Saan mat ngamin ang mabalin nga ipilit tayo na Rosita? Aywan gayam, speaking of Tommy, ada ni Tommy ijay bagyo itanana, ijay ti pagtrabahuan na. Talaga nagasat mapima no trabaho ti pagsasaritaan. Ay, naku nampay na Rosita. Imelda! Wan, siyak day to'y Philip. Hey, assist! Nga nisang ka mailasin! Si kakit di mo. Oh, apayakas tati pa ng kitam kanya, Philip. Ay, kwa, Imelda, ito. Napintasak ka di mo tlaang. Uwin mo. Oray si ka, gwapo ka mo. Adayo ka di pa iti balayo. Ay, uwan, nasken nga ag-tricycle na. Ituloy tantong tagsarita iya balay. Sigurado ang nakaluton ni nanang iti pangaldawan tayo. Hada madlaw ko iti dayta a Philip, anak ko. Nagado ang madmadlaw mo nanang. Madlaw ko, sana komportable dito'y balay. Kasanumit an ay bagam tikas na nanang. Di ka man aging didiam mo, anak ko. Imposible, di mo makita ti makit-kita. Makiistorya kayo ngamin kankwa na nanang. Mapilpilitan lang sama. Panunod yun lang day ka nanang. Amok nga damot panagayat ni Philip kanya. Umay ka din no sa anak nga iayatan. Pasensya ka, Imelda. Ngayon nasakang agawin ako. Ay nawaw, awan pa iti may sangal daw mo dito balay, Philip. Imbawa kami ti boss ko. Iso anas ka nga agsubliak ta. Ano tagul ula trabaho kanya. Iko nam kanya kat nakalive ka. Pasensya ka na talaga. Nganjak maanusan ta kastoy. Adda ka diti parikot. Dilitsyo na ka, Imelda. Sa nakasakyan ka ti type O. Ay nawaw, Ay, assist. anya ti kunam, Philip. Ulitin man. Jack, amo akas tagam ti lang kami ti personal. Dakil ti nagdumaan nyo iti Imelda anam amo kiti Facebook. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan. Laada. Saan, met? Saan kami nakasta ti lang ang kalagiti ladawan nga insen mo kanyak. Kan kalagiti video call ta. Apay, ti kunam ka di kat gwapo ka. Na- Kita amat at bibig mo. Nalawala unay. Naa, at least, natangos ti agong konya. Sa nakaskan ka nga rugpa. Na, anyat sang sagitam si ka Imelda. Nasaktanak itikas diya pa nagsasaw ni Philip, nanang. Ita, amo mo, direk na ti mauyaw. Gaputalugpak ti agong ko. Kas diya matan ti bagana. Katuray si kamat. Inuyaw mo, ti bibig na. Pudnumat, nanang. Kasta ti ugalay. Iso adi ka agsangit-sangit di na.
Nagsakit na rin nanang. Nasakit ang talaga, ti mabagaan alugpak. Gan saan ko ang mababalaw ni Philip? Ngamen, awan nagdumaan yaw. At paano kayo laang nga nauyaw? Nagbalatak matlaang kan ka, inaramid mo kanito umiiday. Nagawin matadagos ni Philip, Imelda ading ko. Ti ko nam kanya kat 3 days ti bakasyon na dito'y lugar tayo. Ay, awan ti bibiyang ko kankwa naman ang Berna. Iso apang maasim, tadi mo dakdakamaten tinagan na kanya. Ay nawaw. Adda ka din napasama, kasaan ko nga mo? Nagturad amang ibaga alugpak ti agong ko. Anya? Parikot ko ayan nulugpak ti agong ko. Saan ba't nga issue? Nulugpak ti agong mo. Ada siguro na ibaga, madi namat na gustuan, iso malas. Ti baga nakit di, talagang ugali na ti aguyaw itipada na at tao. No ugali na ti aguyaw, awan tinagdumaan niyo ang ading ko. Saan ka de nga inuy-uyaw mo mat ni Tommy, di agdat-daton pa'y laang kan ka. Kumusta ka manang Merna? Long time no see. Pasarabok para kang ka, manang. Ay, thank you Walo abulanan, sipod na o di nagkita ta Tommy ading ko. Huwag nga rod, manang. Ada nakita ka babaya ka duwa medical man Nobyam siguro day dyan niya. Huwag manang. Clara, tinagan na. Nakapimpintas si ka. Nagtangos pa iti agong na. Kastawag lang ti ko na ni nanang. Iti nakita na, manang. No inpilit mo siguro ti bagim ka ni Imelda. Amangan no saan mo anaam mo dahi ta ading ko. Ay, wen. Kumusta mo tin ni Imelda, manang? Ay, aging ka ita single lata. Nagbalatagkan kwa na dagiti dakas nga inaramid na. Ada ka no magayam las to day a Philip. Nauyaw matlaang akas ka ni Imelda. Nakita mo ka day tinobya ni Tommy, Imelda anak ka. Di man ipalagip day ta kanyak nanang. Apay, agbabawi kan? Adayo anapimpintas ni nobya na, ngam itisi ka anak ka. Natangos pa itagong na. Ay nawaw, anya ko maita. Makitam day ta? Jay tao nga inuy-uyaw mo iday. Iso tinagasat ita. Iso ti swerte ti love life na. Uwanan nanang, siya kun ti malas. Uray ibagak ang nagbabawi ang saan matan ang maisubli. Urayan niya pa'y apa nagbabawi ti marikrik na mita. Saan mon amay subli ti napalabas anak kaw. Agbalin laangan nga adalken ka. Tainton maminsan. Saan ko maanangataw ti panagkitam iti bagay. Di mo idadaw ti padam a tao anak kaw. Ay, nawaw! Di mo uyawan wino idawn ti padam a tao. Gapot agpapada tayo laeng a pinarswa ti Apo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.